ma testeqsim lḥeqq, ad s-tiniḍ i teɣri n wul-iw, ma mnin acḥal i kem-cedhaɣ. Wissen ma tḥeḍreḍ i temḍelt-iw, wissen ma testeqsim lḥeqq, ma s-tesleḍ i teɣri n wul-iw, ma mnin ṣɛab lfiraq. Ruḥeɣ i imeṭṭi deg wallen-iw, tasa-w teḥreq. Iḥedd ur ḥnin leǧruḥ-iw, tayri-w tceqqeq. Iḥnin-d ṛṛuḥ n ṛṛuḥ, ur mektub tudert iɛawaq. Iḥnin-d a tafat n wallen-iw, skud ur d-isawel uxellaq. Ɣret-d ay ussan, iḥkut-d ɣef zzman. Ɣret-d ay ussan, iḥkut-d ɣef zzman. Asmi akken i ɣ-d-tettaḍsa ddunit, asmi i ɣ-d-tessawal. Ruḥ s lɛecc bu lqayed n targit, lweqt iḥbes-it lḥal. Ma teɣra-k tezwareḍ-iyi, ad tafeḍ ihegga uẓekka. Semmeḥ ma izad cit isbehrin wiɣ ad rnuɣ ar tama. Ma teɣra-k tezwareḍ-iyi, ad tafeḍ ihegga uẓekka. Semmeḥ ma izad cit isbehrin wiɣ ad rnuɣ ar tama. Ukreɣ s yiṭij ma yeɣli, s tewḥec lemnam. Ṛebbi yekbuni, tirga-w s ttexmam. Iḥnin-d ṛṛuḥ n tayri. Celui-là, isem-is Tudert. Qui veut dire l'existence. Je voulais qu'on applaudisse aussi tout à l'heure un autre artiste de chez nous, un ami. C'est Jeff Arslan. Il est parmi nous, qu'on applaudit très très fort. Il y a aussi un ami, Hakim Awissi, qui est ici, que je vois. Bienvenue à vous, merci. Et un musicien qui vient d'arriver, je viens de l'apercevoir, il ne sait pas que je l'ai vu, c'est Nabil Tamara, un percussionniste. Ayul ɣas qfel lḥal, akken iga wass farsi. Zerɛen xir beɛd icwal, ay k-id-iṣaḥ deg cci ur ṭṭalaf lmuḥal. Ur ṭṭalaf lmuḥal. Ur tqeṭṭeɛ ddunit, tudert tesɛa azal, ma tessiḍ-as talwit. Iṣber kan i lemḥan, alamma iferreǧ-d Allah. Wa iḍaɛ icebbeḥ. ḍefren-iyi leǧruḥ, wayeḍ yesseḍlam di zzman. Wayeḍ yesseḍlam di zzman, yeǧǧa zzher-is iruḥ, yezga yedduri iɣeblan, ireggel ɣef lfuruḥ. Yeṣber kan i lemḥan, alamma iferrej-d Allah. Cfu ɣef temsal iɛeddan, leswan d leqraya. Am usafu yerɣan, i iḥuz lweḍɛ ccama, ila uxellaq yettɛawan. I massa d aneggaru, d zzwaǧ-im i d-yessawlen, jraḥ d ur ssineɣ i ma yettru. Anef-iyi mebruk wallen, i massa d aneggaru, d zzwaǧ-im i d-yessawlen, jraḥ d ur ssineɣ i ma yettru. Ur ttlumu gma taqcict, akken i m-yehwa taxtara. Ur nettbeddil tamɛict, benna lebɣi ma tawḍeḍ. Ur ttlumu gma taqcict, akken i m-yehwa taxtara. Ur nettbeddil tamɛict, benna lebɣi ma tawḍeḍ. Srebḍ-iyi cbiɣ aderwic, kemm amzun ur teɛlimeḍ. Tayri ssarmeɣ ad nɛic, seddaw tmedlin i tt-teǧǧa. Anef-iyi mebruk wallen, i massa d aneggaru. D zzwaǧ-im i d-yessawlen, jraḥ d ur ssineɣ i ma yettru. On applaudit Mokrane au violon, s'il vous plaît. Anwa ara s-yinin Anwa ara s-yinin ɣas ɛeddan lesnin. Mazal zedɣeɣ ul-iw. Ceɛlent teftilin, fetḥent tmedlin, skefleɣ-d yan ḍeffer lǧerḥ-iw. Imbudɣam tini ǧid akem weṣṣiɣ. Wid imi ḥkiɣ tamsalt-iw. Ma tḥus tla ineqqes yiẓri-m, kkseɣ fell-am i tewwurt ɣer-iw. Kti tama yeɛya wul-iw, ur ttxiq am d-kkseɣ ul-iw. Ur telliḍ, ur telliḍ, ur telliḍ, ur telliḍ. Ur telliḍ, ur telliḍ, ur telliḍ, ur telliḍ. Ad nadiɣ akk timura, ad d-xleqeɣ ddwa s tdumt temẓi-m yexleq-run, s tdumt temẓi-m yexleq-run. Udem-im ur ixeṣṣer ara, ssin-im lebda d tisyam ara kem-ittẓurun. Tirga-s tbeddel ssira, mennam bu tlufa, d netta ara kem-iserkun. Taguni-m afus igna, ur d-ttruseɣ ara, d lmalayek i kem-ittrusun. Imesbaṭliyen. Medden ur sɛin ssara, ad yeckel tlati leslaḥ, ur nedduqus di lemdam. Yeffeɣ lxuf s ṣṣeḥ, ad neɛfu i d-yasnadam. Win baba ur ǧǧin yemma, anwa yesfeḍ imeṭṭi? D ssebba ur ttruɣ ara, ɣas lxuf izdeɣ-iyi. Azul fell-awen, kra n wid yettmuqulen TV Web Kabyle. Ad sen-iniɣ ferḥeɣ aṭas s wass-agi-ni, s kra n wid i d-iruḥen, i d-yusan ar tmeɣra-agi n wass-a, showcase akka i s-neqqar. Yeffeɣ-d uḍebsi ajdid, donc aṭas i d-iruḥen lɣaci, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nesɛedda lweqt, vraiment tgerrez maḍi. Et je suis vraiment très content. Nesɛedda akk i teswiɛt vraiment tgerrez. Voilà, ɛṭiken akk ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Nouvel album, isem-is À corps et âme. Llan deg-s setta tuɣac, deux instrumentaux. Voilà, inuda-d akk, inuda-d kullec, ça parle de tout, ça parle d'amour, ça parle de, c'est social, enfin, c'est très sentimental, il y a beaucoup de choses. Aneggaru yeffeɣ 2011, aql-aɣ 2018, voilà, 7 snin gar-asen. Et d ayen i ilaqen bac ad teswejdeḍ ayen yelhan, ayen ttraǧun lɣaci, bac yelha win yettqadaren le public-ines, ad sen-yefk lḥaǧa s ttawil, voilà, ad txedmeḍ lecɣal s leɛqel. Voilà, c'est normal.